Ti Masakbayan. Ti Masakbayan. Lito anak, agpalas kayon kadagiti ading mo, ang mga numala daw kayo iti pagadalan. Saan kayo pa'y anangan? Agpalpalusan da ading ko nanang, di kay agdanag. Adayo pa'y ngamin ti pagnaan nyo sakbay amadanon nyo ti pagadalan. Wan nga rod nanang, may isang oras pa magmagna kami, sakbay makadanon kami ti pagadalan. Ano sa nyo anak ko, no kaya't yu ti makaadal? Wan nanang, siyak, kaya't ko talaga ti makaadal, kan makapagkuleyo, tapno saan adito'y bantay langan tayan tayo. Kaya't kaya mayaon iti kinarigat. Pasensya kayon anak ko, ta dito'y kayo kabambantayan adim makkel. Dito'y matngamin at talaga ti lugar tayo akatutubo. Nang rona ti kapututan tayo. Nanang? Sapay la ko mga rod tamatungpal dagiti arapaap mo anak ko. Tapno adamot maipanakkel mi kadagiti daddo maapuli. Nang rona dagiti adda iti patad. Ikararag tayo day tananang. Amok adi na tayo baybay anti Diyos. Napan ka din nag-eskwela dagiti anak ta bakit? Wen lakay, masapol a masapada ta adayo pa iti pagnaenda. Nanganda ka di motlaeng. Anyang iti binalunda? Nanganda, kun binalunda tay inling tak abagas ti kamuti. Napyala pamudpud da iti bisinda inton aldaw. Ay, kaasimot dagiti anak ta. Ngaman nga rod ngay. Aganos tayo at akastimot nga rod ti kabibiyag tayo diti kabambantayan. Dakal ti kaasi ti Diyos lakay. Kun naanos dagiti anak ta, nang runa ni manong daalito. Talaga kayat na ti makaadal. Kat day ta ti pagyamanak launay, ta da ambisyon ti anak ta. Wan nga rod bakit? Mala, isaganang marodan di balunag. Tama pa anak mo tan ni di uma. Barang nga da maalak ka mabalin tayo akanin kadagiti masungad nga aldaw. Ay, sige nga rod lakay. Mabitlaang ta isaganak di balon mo. Orayat dito yung dagiti kakabsat ko. Agkukuyog kaming nga agawid. Dandan niya ako nag-graduate ti high school. Makadalak pa nga tayo ti koleyo. Nung kasano? Sigurado asaan da ko nakabailan na suportaran da nanang kantatang. Kaya't ko kumamot niya da makalpas iti pulimi. Kaya't ko kumanga da may panakal da. Uray makuna nga da kami lang iti kabambantayan nagnanaed. Ngam kasana mapasamak tar arapapag. No kastoy mo ti kasasaad ti biyag mi. Diyak mapukawan ni tinamnama. Amo ka maragpat ko dagiti arapap ko. Babae ni ti tulong ti Diyos. Naimbag ta nakasangpot kayon anak ko. Inuray kong dagiti kakabsat ko nanang. Ay, ungayam nanang. Dandan di graduation mi. Aglupasak mo't langan iti high school. Itapay laeng kablaawan kan anak ko. Ay, daitang arod ti pampanunutan mi kan ni tatang mo. Talaga asanda ka nakabailan a pagadalan iti kolehiyo anak ko. Nanang? Pasensya kan anak ko. Kaya't milaunay ang makaadal ka iti kolehiyo. Talaga adi mi kabailan. Nang runa kat addapay dagiti kakabsat mo anasken ang maipaayan kadagiti kasapulan da.
Maawatak nanang. Ngam di kagdanag, siya kung tagaramid iti pamuspusan tapno makadala kiti koleyo. Anya nga ta nagbiro ka kiti trabaho kiti patad. Ha? Kabailam nga ta anak ko. Ubing kalaunay tapno nagtrabaho ka. Kan anya kumangay at trabaho ti Sirrekam. Oran niya di tananang. Tinapatag, may tuloy kumot lang ti panagadal ko. Sayang nga min ti panawan. Maadakan ka day ta anak. Ngam kitaam nga umunaan no kabailam nga aramidon day ta pampanunutam. Amo ka porsigido ka anak ko. Ngam panunutam, asaan anala ka day ta nga aramidam. Napalalo tila dingit ko iti day di apa nagsarita mi iti inak manang Emmy. Malidayanak amang panunot, asaan da ko nakabailan a pagtuluyan iti kolehyo, dagiti dadakkel ko. Gapo siguro iti gagar ko amang yaon iti pamilyak iti kinarigat, sa anak asim mo ko manang. Nagdamag-damag ak kadagiti amamok iti patad, no adda makasapol iti katulungan da iti pwesto da. Talaga ngamin adyak kayat ti paidagellatan iti kinarigat. Kayat ko amagunod dagiti arapaap ko. Kang ronaan ti amin, kayat ko atong palen ti karik, ayaon ko iti kinarigat ti pamilyak. Agingga ang nagturpusakon iti high school. Kablawan da ka anak ko. Naragsa ka pa nagturpos mo anak ko. Agyaman akkada kayo nanang. Tatang. Kamaudyanan na, nakaturpos kan. At dan makuna naggraduar nga anak mi. Kat pakaragsakan mi unay day ta ni nanang mo. Agpaiso ti ko na ni tatang mo anak ko. Kat babaan day ta iti sakripisyo maamagmag na iti adayo. Tapno makasarek kalaeng iti pagadalan. Talaga ngayon ka gumakti amin? Tapno masubadak mo ti sakripisyo yo. Nang runakon ka tatang. Kakaasi ka makigamgamuloy ti daga. Tapno masuportaran na kami a pamilyam. Anak. Ada parikot anak ko. Oray kasano ti ayat mi apagtuluyin da kay ti koleyo. Talaga saan min akabailan. Amok tay tatatang. Katsan kaya madanagan, ipamuspusak ti amin tapno makapagtuluyak. Siya kung ti makaam mo tatang. Lito. Naibagakon ka ni tatang mo ti planom, anak ko. Wan lito. Gumamangan numarigatan ka anak. Sana kaskarina tagtrabaho. Nang runa ije patad. Amangan no di mo kabailan. Tatang, sa anak mo ta sumrag iti trabaho nga mo kamarigatan na kunay. Isa di da kong pagdanagan. Siya kung ti makam mo. Gusto mo't kit di tatatang kananang. Amangan no marigatanak. Nga may karigatak. Tilang parikot. Amangan na awan ti mga alakanyak. Ngamin, amuda tagabambantayak. Amangan ni pagarupdag iti tagapatad. Asabali to ugali mi at tagabambantay. Nang padasag tigasat ko.
Barang na damatumpunga ka na sayat ni amo. Amo katarabayan nakti na marswa. Tamo na mo't anasayat ipanggap ko. Yati na sayat, maturog akon, tarabin. Katinton bigat, mapanak iti patad. Ika gumaaktag sapul iti pagtrabahwak. Nasapa kayo mo't adimalan dito'y balay. Papanan nyo aya tatang. Mapanak man di tayan dala kay Imain. Ada ka no importante pagsaritaan, me. Maipapanitian niya day tatatang. Tiyak pa'y masinunoon niya. Kamkas pang lakayan dito tribo tayo. Masapul amapanak tasakmat ti kasapulan da. Nala, sapay la kumata saan aparikot day tatatang. Saan mat siguro, anak ko? Ang mga nadalang kaya't dayo man kanyak. Aun gayam, kumusta nilitaw? Nasaya at matatang. Maragsakan, dagiti kalugaran tayo. Tadan nagturpos dito lugar tayo. Iso nga mento mo na nagturpos iti high school, tadag iti daduma, masadot damot tama pa nag-eskwela. Gapu iti kadayaw, ti pagnandasak baya makagtangda iti pagadalan. Naimbag nga road, ta saan nakastadya apo ko yu tatang. Nangato nga min ti arapaap na, iso nga inkarigatan na ti makaturpos. Nasaya at day takapanunutan na. Malangarod anak ko, tama pa nakon. Sigurado nga urayin nakon nila kay Imain. Sige nga Rod, aganad kayo tatang. Nanang, adan na yung bagadamag. Anya day talito, anak ko. Adan pagtrabahwak nanang. Adan nam amok ngagtagi ko iti panaderya. Katag kasapulan day ti trabahador. Ay, kabaalam nga ro day ta trabaho. Katawan mo't padas mo may papaniti day ta. Nasingpet akin kuwa nanang. Kunanang ay surodak ka no. Saan ka numot anarigat ti trabaho? Iso na lang tamasapol nga agring kami tinasapa nga garamid iti tinapay nang runa di pandisal. Tumulong akmat lang nanang, tadamot dagiti daduma kadwa ka para aramid. Saan ka nga taamarigatan, anak ko? Saan nanang? Kan masapol nga stayin ka no. Kahit nasawan, saan na ka makaawid iti inaldaw. Agawid akital daw ti Sabado, tasarado di bakery ti Domingo. Anya? Kan nadamot pagsayatan na nanang, tadayo ti lugar tayo. Kan kas na kunakon, masapa amang rugi ti trabaho medyo panaderya. Kaano ka kano amang rugi ngay, anak? Iti kano kasapaan ngal daw nanang. Talagang amin nakasapulan dati katulungan da. Nangasawa kano ngamin di may sa kadwada kat nagawidan iti lugar da. Ay, maragsa ka anak ko. Ta saan ka narigatan ang agsapol iti pagserekam? Ang mga agpakada ka kanitatang mo Amok, maragsakan mo't laeng para ken ka. Dakkel ti panagyaman ko iti namarswa, ta nakasarekat akas trabahador iti may sa panaderya.
Nakarkaro manan ti panagyaman ko, tanasingpet dagiti amok. Taamuda ti tumulong kadagiti kaskanyak at agabambantay. Saan mo't anariga ti trabaho nang? Isunalaeng tamasapol aparbangon paylaeng kat mangrugi kamin nga agtrabaho. Ngam kalpasan ti sumagmamano nga oras, nalagaan tulaengan ti trabaho, tatumulong akton nga aglako iti bakery. Nagtultuloy nga rod ti trabaho manang, aging gaadimteng ti panagsasarak ti klase. Nimong tanahawit anak ko. Mailaw kaming tinta. Ay, hawan nga rod anak ko. Nang runa dagiti kakabsat mo. Kailiw dati ihaw awid mo ka no nagduduma a klase ti tinapay. Ano man ang tinyawid ko, nanang? Sanda madanagan. Kasta aya. Kahit kumusta ang iti trabaho manak. Okay, matatang. Gayam, umadanin ti enrollment para iti koleyo. Ay, kasanungay. Kat saan ka mo't maka-enroll anak ko? Agtrab-trabaho ka mo't. Day tangar to umay ko'y padamag kada kayo, nanang. Tatang, mapalinak ka nung ag-eskwela ko na di amok. Anya? Nay, kasanungay day talito. Agtrabaho kiti bigat, kat agadala kiti malam. Total, bigat mo ti kaadwa na trabaho iti panaderia, tatang. Nanang. Ay, nagsaya atin ngay no pinalubusan da ka nga ag-enroll anak ko. Huwag nga rod lito. Amuda kami na talaga kayat ko ti makaadal. Iso kayat dakmat at tulungan. Di, agadal ka nga rudan iti day ti apa nagsasarak, lito. Wan, nanang. Talaga nagimbag ti Diyos. Taimpaayan na kiti amo nga agbalin niya instrumento. Tapno magunod ko da gitara paap ko. Kansatang kayam nito, anak ko. Wan tatang, pinalubusan ka no di amo na asumrek iti pagadalan iti malam. Kat iti bigat ti panagtrabaho na iti panaderya. Nagsayatan dagiti amo na no kasita. Wan nga rod tatang, kat maragsakan unay nilito, ta na ituloy na mutlaangan ti agkolehyo. Amo manak ko. Di tao nandalapap na itipiyang kakayat ng kunodan. Mapasamot na ita. Masita puyugan na itikalaran ti aming nadamitan na. Kangkang runan na ang tawat titipan na labay ti Diyos. Tatang, Nasimpot ngomin nilito. Kung nagagan. Suwan mo. Malang palto nilito ti aming nadapap na itimiyang. lito anak, dandanikan agturpos iti kolehyo. Wan, nanang, katagyaman ak unay ti Diyos. Mapaspasama kan ti may sa kadagiti tinartari gagayak launay.
Hagbungan to namin a sakripisyo anak ko. Para kada kayo pamilyak tayo pa nagsaksakripisyok nanang. Kaya't ko panagnig ka ni tikaduan. Nga oray pa'y makuna tagabambantay tayo laeng. Kan orado di agibagbaga sa bali ti puli tayo. Kabailan tayo matapasayatan ti panagbiag tayo. Ay nahaado ti maragragsakan akapulyan tayo anak ko. Di da ninamnama nga addanton umuna nakaturpos iti kolehyo akapulyanda. Katamok nanang, makatulong akton dito lugar tayo. Nakaturpos kan anak ko. Katidi mininamnama, maisa ka nakagunod iti maysa ka nga tuwa na pamadayaw. Uwan nga rod anak ko. Maysa ka dagiti nagturpos sa cum laude nanang. Tatang, Nasorpresa kami nga rod anak. Agasam ngay dayta. Kinabailam ti nagtrabaho kabayatan ti panagadal mo. Kat nagunod mo pa'y dayta pamadayaw. Uwan nga rod anak ko. babaeng day tayo ti panarabay ti namarswa. Ken siyempre, iti suportayo pamilyak. Tada kayo ti inspirasyon ko. Ken utang ko ti amin kadag iti nagbalin nga amok. No sana ga po kadakwada. Nalabit na sana ka nakaadal iti koleyo. Ken jak ko man nagturpos. Kataan niya nga iti planom ita anak. Jak kumapay kaya panawan ti trabaho ko iti panaderya tatang. Kinasarita nak ti amok. Palubusan na kanong agtrabaho iti sa bali. Masapul kanong usarag ti ingraduar ko a kurso. Katdak kala pagyamanak na itakadakwada. Ay na, talaga nagsaya at daatao anak ko. Kat ti Diyos ton timang subalit iti kinaimbag nga impaaydakan ka. Jak to'y damalipatan nanang. Imbilang ko ida na may kadwa pamilyak. Sa di naman ti pakadanunak iti dahi ti panagturpos ko. Karaman da kanayin iti baligik. Jak tumalipatan ti kinaimbag anay paayda kanyak. Nanang, naawat ak ti may sa kumpanya iti Cebu. Ijaya ko nagtrabaho. Anya, ay nagadayon ngay anak ko. Nanang, jaketa paluspusan dito yung oportunidad na si Mangbay kanyak. Napintas ti offer da kanyak nanang. Sayang no jak awaten. Amo da nga men naggraduar ka akum laude anak ko. Iso siguro dayta ti idijaya daken ka. Wan nanang, mangrugi ako ninton sumaron na Domingo. Isama-sapo lang mapana ko ni Cebu. Ay, anak. Jakla yung pagarup amaragpat ko amin dagiti nanang. Idi, buy-buyain mi lang kadagiti kakabsat ko ti eroplano iti tangatang. Ngumita, makalugan ako ni ti eroplano nanang. Ay na, nagasat ka anak ko. Talaga nagasatak nanang. Tadda kayo pamilyak. Ken, dagiti tattao iti ligudan da ito baligik. Tarabayan na ka ti Diyos, iti sumaruno nga agpang tibiyag mo anak ko. Tarabayan na ka ti Diyos. Lakay, maragsakan dagiti kapulyan tayo, kadagiti maipapay at ulong ni Lito dito'y purok tayo. Wan nga rod bakit?
Nang runa dagiti panglakayen. Lakay. Nagasat tayo kano takas kanilito ti kaunaan nakapulyan tayo ang nakapagtorpos. Katakil ti maitultulong na dito lugar tayo. Kun saan laang aday ta. Nagbalinmat nga inspirasyon dagiti agtutubo nili ito. Ita, addan dagiti agad-adal. Kat kayat damot ti makaturpos akas kanilito. Mangrugin niya agbaliw ti panirigan dagiti agtutubo may papaniti edukasyon bakit? Edi kay kayat dat aggamuloy ti daga. Ngam ti agadal. Tadi da namnamain na posible ang maadaan itinaranyag ang masakbayan. Dagiti kaskada tayo nga adda dito'y kabambantayan. Ngam ita, gapukan nilito. Naadaan da itinamnama. Kat namnamaan tayo nga ado ti sumaruno iti adak nilito. Namnamaan tayo day tabakit. Kat agbalinton anarang ay ti panagbiag ti tunggal pamilya dito'y lugar tayo. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Nasayaat mo't anak ko. Si Kangay, kumusta nga iti trabaho? Nasayaat mo't, Nanang. Agyaman kami kadagiti na ipaay mo kada kami anak ko. Naipatarimaan minto'y balay tayo. Kat kasta unay aragsak dagiti kakabsat mo. Awanan yaman na, Nanang. Talaga para kada kayo amin nga aramidak. Apaman na makawayaak. Agbakasyonak to dita lugar tayo, Nanang. Kaya't kumatapasyaron dagiti amok. Mailiwak kada kayon. Uray da kami mo't anak ko. Nang runa dagiti addem. Uray gayam dagiti kalugaran tayo. Katagyaman na kano kadagiti na itulong mo dito ilugar tayo. Awanan yaman na kunayo, Nanang. Talaga kaya't kung adamot pagbaliwan ti lugar tayo. Ay, uwan gayam dito. Adumutan ka, dagiti agad-adal akalugaran tayo. Kaya't nakanumot ti agbalin akasken ka. Nasayat mo ta nagbalinak nga inspirasyon kadakwada, Nanang. Bayan nyo, apaman na makabakasyonak, at danton gundaway ming agsasarita. Padaanan nyo ti panagbakasyon ko, Nanang. Wen, anak ko. Sigurado ang naragsak ti amin. Apaman ang maamwanda ka agbakasyon ka. Wen, Nanang. Kat aganad kayo kumaakanayon. Ita, adon kadagiti agtutubo iti purokmi tinakalpasan iti kolehyo. Kat makita kon tinagbaliwan ti kasasaad ti panagbiag ti tunggal pamilya iti purokmi. Naragsakak manang ang nagbalina ka inspirasyon kadakwada, tapno agarapa apda kat agbaliw ti kasasaad da iti biag. Dakkal apagyamanak ti pamilya, kandagiti amok, anang tud kanyap iti gundaway a makaadal ken makaturpos. Tunggal agbakasyona, japliwayan a mapanpasyaron dagiti amok manang. Ket naragsakda iti nagunod kon iti biag. Sapay kuma tanakaipaay iti inspirasyon daytoy apadas ko manang. Tuy pagayam mo, lito. Pagayam alito, umunay ti amin, agyamanak, taintalat mo ti padas mo iti programa tayo. Kat nagbalinda iti nga inspirasyon kadagiti agtutubo adumdumnag, nang rona dagiti adda iti kabambantayan, wenno nasulinak a lugar.
Kan saan na agbalin at tubang ti sabali apuli, iti panang tunoy kadagiti arapaap iti biyag. Iti imatang ti Diyos, pada amin a tao, naggapu ka man iti sabali apuli. Sapay kuma, tamanayon ti parabor, anay paiken ka, tapno mairanod met, dagiti patpatgam iti biyag. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Timasakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Di ka di makauawat, Bubbles. Imbagami lang arudan kaninanang mo asaan da ka nakabailan na pagadalan pa'y. Umdasin na nakaturpos ka iti elementarya. Diyak kaya tatang, agadalak. Awan nga ron ti pangalaan mi iti pangpaadal mi ken ka. Apay ay nagtangken ti ulong. Basta agadalak tatang, diyak kaya tiyak sarda nga agadal. Diyak lakit ti tulok. Ay unay kakit nga ubingan aya. Di ka makauawat. Apay nga minapagsardangan dak nga agadal ngay. Anya laang ang tiagbalin ang masakbayak nog sardangak nga agadal. Ay, mabalin ka di Bubbles. Ingka maturugan ng ti makidiskusyon ka kanyak may papan iti day taabanag. Tatang. May isa. Tatang, kayat ko nga Dua. Sige tatang, inak nga rudan maturog. Pasensya ka yun. Dengdenggan kayo ka ni Bubbles nga anak ta itay ilyong. Masyanak mo't kan kuana. Kaya't kung agtuloy ko mga agadal ng awan mo't nga rin ti mabalinan ta. Ilyong. No apay mo't nga minanay tao tayo ang marigrigat. No awan ti daga da kakamasong apakisuksukaya makan no saan tayo pa yinamangan. Di ka kumamaawanan itinam na malakay. Panunutom nga dapay dagiti nakarkaro ti kasasaad dangam da tayo. Minyang. Nag-aasat tayo kit di tauray pa isang kaibaga ti daduma anarigat ni panagbiag tayo. Saan tayo alumanglangan amangan? Gam ti daduma ngay, pasaray maminsan, wano mamidwalaangan ti may sangal daw numanganda. Sa bagay, pudno day ta nga imbagam bakit. Talaga amat, iso asaan tayo nga iayan ti adda kasasaad tayo. Kas itinakon-nakon, nagasgasat tayo pa'y ngam ti daduma, ta saan tayo alumanglangan amangan. Pudno day ta. Malangarutan, maturog tantan ni rabiin. Napuyatan tan, bakit? Naliday ka mat, friend. Aman nga no saan ako nga agadal mo na. Anya? Saan dak ka na napagtuluyan iti high school da tatang ko? Ala, apay ngay. Amo mo ta marigrikat kami laang. Saan dak akabaalan a pagadalan da tatang? Iso nga mga no jakon makaadal pa'y. Sayang mat sapay nasirip ka. Mona. Amo kon. Ti anya, Mona? Kasaritak da mama. Ibagak ka tulungan da ka. Anya ko ng Bubbles? Agpakadak kada kayo tatang. Sapay lang ko matapalubusan dak. Apay, sa dino ti papanam? Amo yung mata talaga kayat ko ti makaadal.
Iso ajak kaya tapalabsan ti tulong dagiti naganak ni mo na agayam ko. Ne, anya ti kayat mo asawan? Tumulong aki di panaderyada muna. Kasukat day ti panang paadal da kanyak. Anya? Pangaasiyo ko matatang. Sandak ko makaguray ti day ti abanag. Talaga ngamin akayat ko ti makaadal. Iso nga aramidak ti amin. Tapno matungpal day ta nga arapaap ko. Ay. Pangaasiyo tatang. Sapay la ko mata maawatan dak. Pangaasiyo. Kaungat na ti tatang ko idiimpod no kankwa na ti tulong, ajaya dadi tinaganak ni mo na agayam ko. Ada ka ba ala ni ti biyag da mo na, nam ti pakaragsatak? Saan da akas ka dagiti daduma nga ada ka ba ala na iti biyag, anangato ti purwada? Nasimpat ni mo na karamanen dagiti dadakkel na. Aklunak amay junarigat ti panagpaay ko iti panaderyada mo na, tamasapon nga agriingak iti masapa, tapno mapanak tumao ijay. Takadawian namin anariwat pa iti sangpet dagiti agatang. Gaputa medyo na paggad para kanyak ti masapa mapanijay, kinasarita dagiti dadakkel ni mo na datatang kananang ko, ano ipalubos dalakit di, agnaedaklaangan ijay balayda. Among Bubbles, anak. Jakla ko maumanugot ang makipagnaed kay Jaayan da Sir Simon. Ngampod no ti kunana napagad para kan ka ti masapa amapan ije panaderyada. Tatang. Din to ano makipagnaed ka ni Jay, mayadayo ka iti pagad. Saan ka pa marigatan unay, tadalangan iti batog ti sularda ti panaderya. Agyaman ta maawatan dak. Ay, may kawa kami lakid di kaninadang mo, Bubbles. Sana bali, tatang. Taagawid akmat kada Sabado kan Domingo. Anak. Iso ang makapag-iiniliw tayo latta. Talaga na iduma ka kadagiti kapadadam, anak ko. No apay mo't kami nakastoy ta adda kabibiyag tayo Terumbang kumakan kakat makiay-ay-ayam kadagiti kapatadam. Tapno may papas mo muti kasta nga edad mo. Saan nga kasta nga agtrab-trabaho ka tapno makaadal ka laeng, anak ko? Sana bali, tatang. Napatpatag kanyak ti agbalin ang masakbayak. Iso nga awan anyaman na. Bubbles, anak. Agyaman ak ta pinalubusan dak itikid daw dagiti naganak ni Mona, tatang. Agyaman ak unay. No kasta? Tultulungan da kamot dagiti dadakkel ni Mona? Wen, dagiti dadakkel ni Mona ti mang papaadal kanyak. Oh, kasta gayam. Nabayag kan ditoy? Makatawanan. Ditoy ako na nagnaad, sipod na ulilaak. Agis eskwela ka? Saan? Mabainak namin na sumrag iti pagadalan. Taado dagiti ng sorsordo kanyak. Apay? Jakmot na mo. Siguro, gaputa ulila ako na demang. Saan matarumbang asurduan da ka? Gaputa ulila kan saan aya? Kumaa? Ngamjak man mo no apay kas jeter aramidan kanya kadagiti nagbalin a kaadalak idi? Ada ngamin at talaga dagiti surdo a kaedad ta. Tirumbang laang, agbalin ka na tibker.
Di mo ida ikaskaso. Bubbles? Adalataken ka no kayat mo nga ituloy ti agadal wenno saan. Si kalaang ti makadesisyon iti dayta. Amom ka di analaos ti iliw mikan ka anak ko. Agpaiso, tatang? Wen, Bubbles. Agasumot nga ita makalawa sa saan da ka nakita. Italaang anagawid ka ta Sabado no bigat. Awan sarak mo iti pagadalan. Tatang? Kahit kumusta mo't ti panagtulong-tulong mo iti panaderyada muna nga'y anak ko. Ayos mo, tatang? Saan ka kadi ang marigatan, anak? Sigurado ang masapa ka ngamin niya agreing ta masapa at tumulong kay ti panaderyada. Sakto laang matatang. Kabailak mat. Ay, unay mo't ngaminin. No at dala ko makabailan tayo iti biyag. Saan ko man ang masapol nga makipagnaad ka pa iti sabali abalay anak ko. Ha? Saan ko maamasapol at tumulong kay ti panaderya tapno makaadal ka lang. Aday ta kayo manan tatang. Mamin ano ka din ngayon bagak kada kayo asaan arumbang akasta kayo. Bubbles, anak. Laglagay pa nyo nga aramidak ti kastoy. Saan lang nga para kanyak. Karaman kayo a pamilya. Tano agbaligi ak tatang. Mairanod kayo mat. Nung mapasayaat ko ti biyag ko, karaman kayo mat aguminawa. Ay. Oh, saan kayo nga agsun na ay itinaunag? Saan yon asidiran ti Baguio, tatang? Tinapatag ita, maituloy ko ti agadal. Ano san tayon ti agsisinay ti sumagmamano nga aldaw? Sana balit agawid akmat iti balay, tunggal awan ti sarek ko. Makapagiiniliw tayo matlaeng, tatang. Apay ka na yun nakasarita nak Bubbles? Apay dong, di mo kadi kayat? Kan may sa, awan mo't dakas na san kadi? Wan mo't kit di Kan may sa, agpada ta atultulungan ti pamilya ni Mona. Agpada ta nga ada iti puderda. Tila ang nagdumaan ta, makaawid aki jibalay mi kada Sabado kan Domingo. Ngamsi ka, ada kalatan ditoy. Amumot nga ulila ko na dumang sanaya. Imbagak day taken kay di? Wan, ngam awan panggap ko amang sayar itiriknam. Ibagbagak laeng na anya tinagdumaan ta. Bubbles? Apay no ituloy mo ti agadal dong. Ha? Sayang ngamin, nang runakan ka taulilakan. Masapul ang makaadal ka tapno adan to napintas ang masakbayam. Sigurado nga umanugot dagiti dadakkel ni Mona no kidawam kadakwada nga agadal kamot laeng. Nga ta, Bubbles? Mamati ka kanyak dong. Kat masiguradok, maragsakan da pay kit di no maamuan da kayat mo ti agtuloy nga agadal. Kat idimatan ang nakarkarupay ang nagsiningad kami. Nasingpat ni Dong kan nagagat.
Isu nga manugot matadagos dagiti dadakkel ni Mona, idikinid daw na ang makaadal matlaan. Pudno anabatin iti duatawan kada kami ni Dong, namsaan ang nagbalin alapod day takankwana. Inkarina nga ikagumaan na ti agadal, tapno danto agbalin nga igam na iti masakbayan. Agingga iti nakaturpos kamin kad ni Mona iti high school. Di tamatan ang nagpakada kada kami ni Mona, tanapandan asang kapamilya iti balasiw tao. No pa'y kastamanang saan kami anaawanan iti panggedan ken ni Dong. Tain rekomendada kami nga agtrabaho iti gayemda na adda karinderyana iti ilimi. Tila ang ayan ti adat na masapol nga agkasera akmatan ijay. Tamarigatan ak unayan no agawid ak kadamalpas ti trabahok iti rabii. Medyo narigatan ak idimanang kaagadalak iti aldaw, kalpasan na, agtrabaho ak iti pakanan kalpasan ti klasek. Agayan ayat kami idin ken ni Dong, iti daydi agundaway. Makabanuga talaga. Nagsakit ti bukot ko. Umay ka, tamasahyan ka. Oh, dita banda. Dita tinasakit Dong. Nakakaasi kan, Bubbles. Apay nagsardeng kan ngagtrabaho. Tay pa may samlangin ti agadal. Pangalaak nga iti gastusak nga agadal. No agsardeng nga ngagtrabaho. Syaklat ang tagtrabaho, ah? Anya, ngam oray si ka. Agad-adal kamot Dong. Agas-gastos kamot laeng. Ti panggap ko. Agsarding ako nga agadal. Kat igaod ko tagtrabaho. Tapno masuportaran kay ti panagadal mo. Anya? Maawatan na kumabubbles. Ti importante ita. Makalpas kay ti panagadal mo. Ay, diyak kayat Dong. Kayat ko makaadal kamot. Tunuyan ta nga agpadpada ti arapaap ta. Laglagi pam daytoy. Saan arumbang amalapdan dagiti arapaap mo, gapula ang kanyak. Ay ayatin ka ngamin, Bubbles. Unay-unay. Ay ayatan kamat, Dong. Dong. Sa bali tinadlaw ko kun ni Bubbles idinauda nagawid dito'y minyang. Ilyong. Kaslada nagbaliwan tilangana. Diyak kayat apanunutan nga maadaatap ko lakay. Anya day taminyang. Panagkunak kat masikog di anak ta. Anya? Kasta ti atap ko. Kasta tinadlaw ko kenkwana. Nagar-aramidan ni Bubbles no podno day tanga atap mo minyang. Ilyong. Kasanupay amatunoy na tarapap na ngay no podno amasikog gaya man. Diyak amo, Ilyong. Diyak amo. Masapol ang makasaritak ni Bubbles. Masapol ang maamuanta no podno ti atap mo. Kano asino tinobyo na no bilang tapudno amasikog. Parikot na ito'y Dong. Bubbles, saan maibilang nga parikot ti kasta kasasaad mo ita? Parabor da ita. Dong. Nagayatan ta adwa dagiti napasamak iti nagbagtan ta. Pwera laeng no. Napilitan ka laeng ka dagiti agundaway. Saan nga iti kasta, Dong? Ngam ada arapaap ko anas kan aton uyak. Kasano pa'y amaragpat ko dagiti arapaap ko no masikugak matan. May sa asaludsod. May sa asong bat, Bubbles. Ha?
Ay ayatin na kadiw no saan. Ni, apay akas tamot ton ti damdamagam. Magsalsaludsudan ka, Bubbles. Ay ayatin na kuno saan. Siyempre, ay ayatan ka. Alagan mo't nga agsagmakakan ka no saan ka nga ay ayatan. Mutlagayam. Awan nga ron ti parikot. Kasano ko mga ibagam nga awan ti parikot kat agdadata nga adda? Masikuga kundong. Kasano pa yung agadalak no dakkelton ti tiyan ko. Italik mo ti amin kanyak, Bubbles. Agtalik ka kumakanyak. Siya kung ti makamoy ti amin. Panagkita kan panagriknak kat natak ng batalalaki ni dong anak ko. Kat pakaragsakak ti panangitulod na kan kadito'y balay, kan ti nakisarita na kada kami kaninanang mo. Tatang. Husto ti kunana, Bubbles. Saan arumbang ama-stress ka gapo iti kasasaad mo? Ang mga noan niya pa iti mapasamag iti sikog mo no bilang laan. Ngamsayang tatang. Kapilitan nga agsardeng akon. Anya ngay nga rod anak ko, sa balimot nga minan tinasumok mo iti panagkasiram ijay ilay, kabayatan ti panagadal kan panagtrabaho. Tatang, pangaasiyo, sandak kumamot akaungan. Saan ka kaungan? Takas iti nakunakon, nataknong mo't alalaki ni dong. Mamati akadi na kabaybayan. Ay, masaya nga nakla ang anak ko. Tatang. Agaman niya nga rod nga'y, adaditan. Tinapatag ka niya, nakisarita kada kami kaninanang mo, dahi siya adaw. Katayo ti plano na. Agin na naka dito'y balay, kabayatan ti panang isikog mo, iti damo nga anak yaw. Kan, ti panagsardang mo pa ilang nga agadal. Saan narumbang nga agbanog kan may stress ka, tama nga noan niya pa iti mapasamak kan ka kan iti ubeg. Uwan, tatang. Agtong palak, tadyak mo't kayat nga da mapasamak iti agbalin nga anak mi. Annadak ti sikog ko, takas iti nako na kanyak ni dong. Parabor da ito'y, saan kat aparikot. Kayat ko asideran ni Dong, namjak maaramid. Takas ko na nangaruden, nagayatan mi matadwa dagiti napasama kada kami. Pagyamanak matdanan ang kantatang ko tanaawatan dak. Nam tinagbari na parikot, iso tinagduduma asayam gusang manipod kadagiti kalugaran mi. Banag anang sair itirik na, tas tamutan itirik na dagiti dadakkel ko. Namjak man amot kasla nagkapsutak gapu kadagiti sayang gusan. Agingga ang nagpasnaya kat naawananak matan iti ganas na agsubli ang nagadal, tain pa may sakti panawan ko iti anak mi kanidong. Nidong tinagtuloy ang nagadal kabayatan ti panagtrabaho na, kat si papanakkalak amang ibaga, anagbalin anabaligi ti asawak. Ita, adda na talgad at trabaho na, kat plano min ti agkalaysa. Tila ang ayan ti adat na manang, adulat ta ti sao-sao dagitiks palugaran mi. Iso anako nak iti damo apasat ti surat ko,
Naamangan no adu ti mang batikos kanyak, no maamwanda ang nagpaidrama ak. Nam itidaksid ti amin manang, agtaltalinaad anatibkar ti linnangan mi kanidong,